Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid-agi beddemma, bac kan ad d-nawi ɣef yiwet temsalt i d-iḍran ass-akini deg uxxam n la JSK, neɣ zdat n uxxam n la JSK. Akken teẓram, ass-akini niqal ad d-tili une conférence de presse, neɣ timlilit n tɣamsa gar, donc, ineɣmasen akked win iheddren s yisem n la JSK, Mass Ɛibud Milud. Taggara ur d-yelli ara wayakini, acu ɣef ur d-yelli ara, amek ur d-yelli ara, d ayen i ara d-nawi akkagi yid-wen, ad d-nawi kra n les informations i d-nḥawec ɣef wayakini, qqimet-d yid-neɣ. Kra, ihi akka, niqal tettwabna ad d-tili une conférence de presse ass-akini, neɣ timlilit n tɣamsa gar Mass Ɛibud Milud akk d ineɣmasen iqeddcen dakini di Tizi Uzzu, i lwilaya n Tizi Uzzu, ɣef lewhi n 11 uzal, donc 11 tṣebḥit, meɛna ayakini ur d-yelli ara, acuɣef, ay axaṭer ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen deg umkan, xas ur nerzi ara ar dinna, nḥawec-d sya u sya, neɣ nexdem recoupement d acu i d-yeḍran, nufa-d belli rzan ar dinna imsebɣiyen, kra n yimsebɣiyen ɣer umkan anda i ḍelben ad hedren d les responsables deg umkan. Yeffeɣ-d ɣur-sen Mass Ɛibud Milud u yehder yid-sen yiwet n tegnit, meɛna yella-d yir awal deg umkan, d ayen ijerḥen Mass Ɛibud Milud, yuɣal ɣer uxxam n la direction, donc le siège de la direction i d-izgan deg umkan akken tessnem, i Fer à Cheval, dakini di la Nouvelle Ville, tamdint n Tizi Uzzu, anda ixebber ineɣmasen belli ur d-tili ara la conférence de presse. Syinna yeffeɣ-d, iruḥ, yeǧǧa amkan di lweqt ideg, ɛla ḥsab les versions i d-iffɣen sya u sya, d acu i d-yellan, kul yiwen amek i d-yeqqar, netbeɛ les pages Facebook, netbeɛ diɣen la réaction, la direction la JSK, d ayen i ara d-nawi, qqimet-d yid-neɣ. Ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen di internet, mfaraqen gar yimsebɣiyen yetteddun, wufqen Crif Mellal akked tnemhalt-ines, la direction la JSK, akked yixṣimen-ines yettabaɛen les pages Facebook nniḍen, yella-d lxilaf ɣef wamek i d-yeḍra. Yiwen yeqqar belli nnan-d yir awal ijerḥen Mass Ɛibud Milud, nettara belli d yiwen umyurar uqbel ad yuɣal d imḍebber, d amyurar ifazen i nḥemmel u mazal-it nḥemmel-it. Donc, akk d les supporters ur qbilen ara amek i tteddunt tlufa di la JSK. Donc, ɛla ḥsab ayen d-nnan diɣenni yixṣimen akini di les pages Facebook yettwassnen, llant tlata les pages, bla ma udreɣ-tent-id, dinna i d-ttawin les positions n wid ur iwufqen ara d acu iḍerrun, amek i tleḥḥu terbaɛt n la JSK. Dinna nnan-d belli mačči d amyurar i f-id-wwin, i f-id-yella umxaṣem deg umkan, u diɣenni, ɛla ḥsab-nsen, nnan-d belli ḍelben-as ad yeddimissyuni netta akked la direction akini, nnan-asen ilaq ad teddimissyunim, parce que ur sen-yeɛǧib ara ayakini i d-iḍerrun. Donc, d wakini, surfet-iyi, cwiya n ṣṣut yesxerxir cwiya. Donc, hada amek i d-nnant les pages Facebook akini, nnan-ak belli imi i d-yella lehdur n way gar-asen, nnan-as ilaq ad teddimissyuniḍ, comme dirigeant, mačči comme joueur, dima yeqqim s leqder-is. Donc, u nnan-as, bac ur k-yettruḥ ara leqder-akini i tesɛiḍ deg umezruy n la JSK. Mais wiyiḍ, les pages yettabaɛen, iwufqen la direction n la JSK, nnan-as yir awal, ur ilaq ara ad as-inin yir awal-akini. D aya ifi ara d-nawi tura, qqimet-d akka yid-neɣ, axaṭer yeffeɣ-d yiwen wulɣu sɣur la direction n la JSK, ad t-id-nwali lwaḥid, qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, la direction n la JSK neɣ tanemhalt n la JSK ur tɛeṭṭel ara tessufeɣ-d yiwen wulɣu ɣef temsalt-akini, teḥka-d amek i d-yeḍra wayakini, ma tebɣam ad t-id-nwalit lwaḥid, qqimet-d akka yid-neɣ, donc un communiqué d-tessufeɣ officiellement la JSK. Ha-t-a d acu i d-tenna la JSK, nnan-d belli Mass Ɛibud Milud yannulé la conférence de presse, yenwa ad tt-yexdem ɣef 11 deg uxxam n la JSK, donc la qualité-ines, bien sûr, porte-parole de la JSK. Winna-d ayakini, axaṭer iqerreḥ-it lḥal imi i s-kksen leqder, i s-yekkes yiwen leqder, un supporter, xedmen-t-id entre guillemets, un supporter, i s-yennan yir awal, i s-yennan belli ur tettikiḍ ara deg umezruy n la JSK. Alors que yettwassen Mass Ɛibud, voilà, yettwassen s leqdic-ines di la JSK, u diɣen c'est un international yettwassnen. Donc, d aya i t-yewwin yuɣal ɣer le siège n la JSK, anda yerza ɣer ineɣmasen i t-yettraǧun pour la conférence de presse, u yenna-yasen belli ayakini, on annule donc la conférence de presse. Umbeɛd terna-d la JSK deg ulɣu-yagi-ines i d-tettwalim dakini, tenna-d d yiwet terbaɛt n 20 n yemdanen i d-iqeddmen iman-nsen comme des supporters la JSK, i d-yerzan ɣer uxxam la JSK, ɣer le siège n la JSK, anda i ḍelben bac ad hedren d yimḍebbren, u yeffeɣ ɣur-sen Mass Ɛibud Milud akken ad sen-yessemḥes, yella-d wway gar-asen wawal, umbaddal n wawal, dinna, malheureusement, yeḥbes lhedra yid-sen mbeɛd 10 dqayeq, imi i s-nnan yir awal, yiwen deg-sen, yiwen n wid i d-iḥeḍren dinna, yenna-yas yir awal, anda iḥuss iman-is ur ilaq ara ad ikemmel akkagi, donc il a porté atteinte à sa dignité et à son honneur. Umbeɛd tfuk la conclusion, le communiqué n la JSK, yenna-d belli la direction de la JSK ne restera pas les bras croisés pour dénoncer et se réserve le droit d'user des moyens légaux afin de mettre un terme à ces passe-droits et dépassements venant de certains individus ou visés bien connus. Donc, am wakken-nni tlemmeḥ-d di le communiqué yakini la direction n la JSK, belli tamsalt ad tessiweḍ ɣer ccṛeɛ, ur t-id-nenni ara ɛinani, lmeɛna-s akkagi, ad tessiweḍ tamsalt-akini ɣer ccṛeɛ. Voilà d acu i d-yeḍran, les deux versions, kul yiwen d acu i yeqqar. Mazal ar zdat, bla ccek ad d-ffɣent même des vidéos, ad d-ffɣen leḥwayeǧ nniḍen. Kul ma tent-id-nwali, ad d-nawi fell-asen. Donc, tura ad nuɣal ɣer d acu yessawḍen ɣer lḥala-yakini. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ, anda ad nkemmel ɣef temsalt-akini, ansa tekka, d acu i tt-yessaweḍ bac iḍra-d wayakini. Ihi akka, ayaki d-yellan akkit d tamsalt iḍerrun yiwet n teqsiṭ tekcem deg-s la JSK. Acḥal ayagi tura, kter useggas ayakini, anda imdanen ttemxaṣamen ɣef terbaɛt n la JSK, tella la direction, llan yexṣimen n la direction, la direction f uqerruy-is Crif Mellal, ma wiyaḍ diɣenni sɛan wid i ten-yettɛawanen, i d wi yettikin d imsebɣiyen, qqaren-ak nekkni d les supporters, donc d lḥeqq-nneɣ ad nẓer u diɣenni ad nwali tarbaɛt ad taẓ ar zdat. Ayakini, donc, i yessawḍen ar wayakini, d ayen i d-iḍerrun la JSK, tamsalt taneggarut i iqerḥen aṭas deg imsebɣiyen, u c'est une réalité, nwala-tt l'opinion publique yettabaɛen la JSK, aṭas n yimsebɣiyen llan ttɛawanen neɣ bedden ar tama n Crif Mellal, mi aṭixer-akini n Buzidi yessewhem-iten acu ɣef ara yeṭṭixer Buzidi, alors qu'il yettawi-d de bons résultats. Ayakini, akken qqaren akkenni, d tiqit-nni tamecṭuḥt i yesneɣlen ayen le vase, akken qqaren, yeččur, unnat, d ayifi i d-yeṭṭerḍeq wayakini. Donc, ur d-ɛeǧben acu ɣef ara yeṭṭixer Buzidi, wayakini yewwi-d later, acu ɣef, axaṭer Buzidi yewwi-d des résultats, ayen ara s-tixreḍ asleɣmay yesɛan de bons résultats, wakini ur tefhimen ara ar tura, d ṣṣeḥ, Crif Mellal yenna-d, llant temsal daxel n la JSK, ur yezmir ara ad tent-id, ur yebɣi ara ad tent-id-yini, neɣ ur yezmir ara ad tent-id-yini ɛinani akkagi, mais imsebɣiyen-akini bɣan ad ẓren, c'est pour ça, di tama les supporters ttmilen, ffɣen, aṭas i yeffɣen di le camp n Crif Mellal ɣef temsalt-akini, ilaq ad d-yessefhem un peu plus tamsalt-akini, acu ɣef, axaṭer mulac d ayakini i d-yettawin ar zdat lehdur, yettkemmil di les pages Facebook, aṭas n leḥwayeǧ nniḍen yezmren ad d-ḍrent, ncallah ur d-ḍerrunt ara, ncallah ad d-uɣalen yimdanen akkit ɣer leɛqel. Voilà, d wakini, grosso modo, i nezmer ad t-id-nini, u diɣenni ad d-nini kan, ɣaben wid iferrun, ɣaben wid iferrun. Nekkni, akka teẓram, Micro ouvert acḥal aya ur t-xdimeɣ ara volontairement, acku ɣef, axaṭer jerrbeɣ-t wayakini, tiswiɛin akken s-yenna winna, neɣ akken s-yenna lemtel, anida i ḍemɛeɣ tafat i ufiɣ lehwa tekkat, neɣ anida i ḍemɛeɣ tufat i ufiɣ lehwa tekkat, c'est-à-dire anda akken i tḍemɛeḍ ad s-tiniḍ ad d-tafeḍ ṣṣwab, tiswiɛin dinna i d-nettaf iɛekkiren d kra n wid i ɣ-d-issawalen, ad nettkel fell-asen ad d-inin ṣṣwab, taggara ula d nutni yeffeɣ-iten ṣṣwab, ad d-serrḥen i wayen bɣan, kul yiwen anda yella, wa Marikan, wa dakini di ṣṣeḥra, wa dihin, wa dihin, ad d-iserreḥ, umbeɛd yezmer ad d-yawi iɣeblan nniḍen, nenna-yas axir ur d-nxeddem ara le micro ouvert, ama yers-d ṣṣwab, yamma qqlen-d imdanen ar tin n leɛqel, ad nehder ɣef wayen lɛali, ɣef wayen yessefraḥen, ur bɣiɣ ara ad nhedder ɣef lmacakil, yiwen yedda d Crif Mellal, wayeḍ yedda d wihin, wayeḍ akka, wayeḍ akka. Ur nebɣi ara timsal-akini ad d-ilint, nebɣa anda ara ddaklen watmaten, amek ara mɛawanen bac tarbaɛt-agi n la JSK ad tuɣal d tarbaɛt ifazen di tmurt-nneɣ, di Tefriqt, balak pourquoi pas i le monde, puisque yella tura un championnat du monde des clubs, pourquoi pas ayen ur d-tessufrar ara la JSK di temlilin am tikini, mais akkagi tura ur nezmir ara ad nufrar, ur tezmir ara ad d-tufrar, dagi Lezzayer ad yeṣɛeb cwiya, axaṭer bḍan watmaten, ilaq ad dduklen watmaten. Donc, voilà, d waki bɣiɣ ad d-awiɣ awal akini, surfet-iyi ma ɛeṭṭleɣ cwiya, on a informé, en même temps newwi-d ayen nezmer ɣef temsalt akini, ma yella kra ar zdat, ad t-id-nawi. Ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ar tufat. Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid-agi beddemma, bac kan ad d-nawi ɣef yiwet temsalt i d-iḍran ass-akini deg uxxam n la JSK neɣ zdat n uxxam n la JSK. Akken teẓram, ass-akini niqal ad d-tili une conférence de presse neɣ timlilit n tɣamsa gar, donc, ineɣmasen akked win iheddren s yisem n la JSK, Mass Ɛibud Milud. Taggara ur d-yelli ara wayakini, acu ɣef ur d-yelli ara, amek ur d-yelli ara, d ayen i f ara d-nawi akkagi yid-wen, ad d-nawi kra n les informations i d-nḥawec ɣef wayakini, qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, niqal tettwabna ad d-tili une conférence de presse ass-akini neɣ timlilit n tɣamsa gar Mass Ɛibud Milud akked d ineɣmasen iqeddcen dakini di Tizi Uzzu, i lwilaya n Tizi Uzzu, ɣef lewhi n 11 uzal, donc 11 tṣebḥit, meɛna ayakini ur d-yelli ara, acuɣef, ay axaṭer ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen deg umkan, xas ur nerza ara ar dinna, nḥawec-d sya u sya, nexdem recoupement d acu i d-yeḍran, nufa-d belli rzan ar dinna imsebɣiyen, kra n yimsebɣiyen ɣer umkan anda i ḍelben ad hedren d les responsables deg umkan. Yeffeɣ-d ɣur-sen Mass Ɛibud Milud u yehder yid-sen yiwet n tegnit, meɛna yella-d yir awal deg umkan, d ayen ijerḥen Mass Ɛibud Milud, yuɣal ɣer uxxam la direction, donc le siège la direction i d-izgan deg umkan akken tessnem, i Fer à Cheval, dakini di la Nouvelle Ville, tamdint n Tizi Uzzu, anda ixebber ineɣmasen belli ur d-tili ara la conférence de presse. Syinna yeffeɣ-d, iruḥ, yeǧǧa amkan di lweqt ideg, ɛla ḥsab les versions i d-yeffɣen sya u sya, d acu i d-yellan, kul yiwen amek i d-yeqqar, netbeɛ les pages Facebook, netbeɛ diɣen la réaction, la direction la JSK, d ayen i f ara d-nawi, qqimet-d yid-neɣ. Ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen di internet, mfaraqen gar yimsebɣiyen yetteddun, wufqen Crif Mellal akked tnemhalt-ines, la direction la JSK, akked yixṣimen-ines yettabaɛen les pages Facebook nniḍen, yella-d lxilaf ɣef wamek i d-yeḍra. Yiwen yeqqar belli nnan-d yir awal ijerḥen Mass Ɛibud Milud, ur nettu ara belli d yiwen umyurar uqbel ad yuɣal d imḍebber, d amyurar ifazen i nḥemmel u mazal-it nḥemmel-it. Donc, akk d les supporters ur qbilen ara amek i tteddunt tlufa di la JSK. Donc, ɛla ḥsab ayen d-nnan diɣenni yixṣimen akini di les pages Facebook yettwassnen, llant tlata les pages, bla ma udreɣ-tent-id, dinna i d-ttawin les positions n wid ur iwufqen ara d acu iḍerrun, d amek i tleḥḥu terbaɛt n la JSK. Dinna nnan-d belli mačči d amyurar i f-id-wwin, i f-id-yella umxaṣem deg umkan, u diɣenni, ɛla ḥsab-nsen, nnan-d belli ḍelben-as ad yeddimisyuni netta akked la direction akini, nnan-asen ilaq ad teddimisyunim, parce que ur sen-yeɛǧib ara ayakini i d-iḍerrun. Surfet-iyi, cwiya n ṣṣut yesxerxir cwiya. Donc, hada amek i d-nnant les pages Facebook akini, nnan-ak belli imi i d-yella lehdur n way gar-asen, nnan-as ilaq ad tdimisyuniḍ, comme dirigeant, mačči comme joueur, dima yeqqim s leqder-is. Donc, u nnan-as, bac ur k-yettruḥ ara leqder-akini i tesɛiḍ deg umezruy n la JSK. Mais wiyaḍ, les pages yettabaɛen, iwufqen la direction n la JSK, nnan-as yir awal, ur ilaq ara ad as-inin yir awal-akini. D aya ifi ara d-nawi tura, qqimet-d akka yid-neɣ, axaṭer yeffeɣ-d yiwen wulɣu sɣur la direction n la JSK, ad t-id-nwali lwaḥid, qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, la direction n la JSK neɣ tanemhalt n la JSK ur tɛeṭṭel ara tessufeɣ-d yiwen wulɣu ɣef temsalt-akini, teḥka-d amek i d-yeḍra wayakini. Ma tebɣam ad t-id-nwalit lwaḥid, qqimet-d akka yid-neɣ. Donc un communiqué d-tessufeɣ officiellement la JSK. Ha-t-a d acu i d-tenna la JSK, nnan-d belli Mass Ɛibud Milud yannuli la conférence de presse i yenwa ad tt-yexdem ɣef 11 deg uxxam n la JSK. Donc la qualité-ines, bien sûr, porte-parole de la JSK. U yenna-d ayakini axaṭer iqerreḥ-it lḥal imi i s-kksen leqder, i s-yekkes yiwen leqder, un supporter, xedmen-t-id entre guillemets, un supporter, i s-yennan yir awal, i s-yennan belli ur tettikiḍ ara deg umezruy n la JSK. Alors que yettwassen Mass Ɛibud, voilà, yettwassen s leqdic-ines di la JSK, u diɣen c'est un international i yettwassnen. Donc, d aya i t-yewwin yuɣal ɣer le siège n la JSK, anda yerza ɣer ineɣmasen i t-yettraǧun pour la conférence de presse, u yenna-yasen belli ayakini, on annule donc la conférence de presse. Umbeɛd terna-d la JSK deg ulɣu-yaki-ines i tettwalim dakini, tenna-d d yiwet terbaɛt n 20 n yemdanen i d-iqeddmen iman-nsen comme des supporters la JSK, i d-yerzan ɣer wexxam la JSK, ɣer le siège n la JSK, anda i ḍelben bac ad hedren d yimḍebbren, u yeffeɣ ɣur-sen Mass Ɛibud Milud akken ad sen-yessemḥes, yella-d way gar-asen wawal, umbaddal n wawal, dinna, malheureusement, yeḥbes lehḍra yid-sen mbeɛd 10 dqayeq, imi i s-nnan yir awal, yiwen deg-sen, yiwen n wid i d-iḥeḍren dinna, yenna-yas yir awal, anda iḥuss iman-is ur ilaq ara ad ikemmel akkagi, donc il a porté atteinte à sa dignité et à son honneur. Umbeɛd tfuk la conclusion, le communiqué n la JSK, yenna-d belli la direction de la JSK ne restera pas les bras croisés pour dénoncer et se réserve le droit d'user des moyens légaux afin de mettre un terme à ces passe-droits et dépassements venant de certains individus aux visées bien connues. Donc, am akken-nni tlemmeḥ-d di le communiqué-yakini la direction n la JSK, belli tamsalt ad tessiweḍ ɣer ccṛeɛ, ur t-id-nenni ara ɛinani, lmeɛna-s akkagi ad tessiweḍ tamsalt-akini ɣer ccṛeɛ. Voilà d acu i d-yeḍran, les deux versions, kul yiwen d acu i yeqqar. Mazal ar zdat, bla ccek ad d-ffɣent même des vidéos, ad d-ffɣen leḥwayeǧ nniḍen. Kul ma tent-id-nwali, ad d-nawi fell-asen. Donc, tura ad nuɣal ɣer d acu yessawḍen ɣer lḥala-yakini. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ, anda ad nkemmel ɣef temsalt-akini, ansa d-tekka, d acu i tt-yessaweḍ bac iḍra-d wayakini. Ihi akka, ayaki d-yellan akkit d tamsalt iḍerrun f yiwet n teqsiṭ tekcem deg-s la JSK. Acḥal ayagi tura, kter useggas ayakini, anda imdanen ttemxaṣamen ɣef terbaɛt n la JSK, tella la direction, llan yexṣimen n la direction, la direction f uqerruy-is Crif Mellal, ma wiyaḍ diɣenni sɛan wid i ten-yettɛawanen, i d wi yettikin d imsebɣiyen, qqaren-ak nekkni d les supporters, donc d lḥeqq-nneɣ ad nẓer u diɣenni ad nwali tarbaɛt ad taẓ ar zdat. Ayakini, donc, i yessawḍen ar wayakini, d ayen i d-iḍerrun la JSK, tamsalt taneggarut i iqerḥen aṭas deg imsebɣiyen, u c'est une réalité, nwala-tt l'opinion publique yettabaɛen la JSK, aṭas n yimsebɣiyen llan ttɛawanen neɣ bedden ar tama n Crif Mellal, mi aṭixer-akini n Buzidi yessewhem-iten acu ɣef ara yeṭṭaxer Buzidi, alors qu'il yettawi-d de bons résultats. Ayakini, akken qqaren akkenni, d tiqit-nni tamecṭuḥt i yesneɣlen ayen le vase, akken qqaren, yeččur unnat, d ayifi i d-yeṭṭerḍeq wayakini. Donc, ur d-ɛeǧben acu ɣef ara yeṭṭixer Buzidi, wayakini yewwi-d later, acu ɣef, axaṭer Buzidi yewwi-d des résultats, ayen ara s-tixreḍ asleɣmay yesɛan de bons résultats, wakini ur tefhimen ara ar tura. D ṣṣeḥ, Crif Mellal yenna-d llant temsal daxel n la JSK, ur yezmir ara ad tent-id-, ur yebɣi ara ad tent-id-yini, neɣ ur yezmir ara ad tent-id-yini ɛinani akkagi, mais imsebɣiyen akini bɣan ad ẓren, c'est pour ça, c'est pour ça, di tama les supporters ttmilen, ffɣen, aṭas i yeffɣen di le camp n Crif Mellal ɣef temsalt-akini, ilaq ad d-yessefhem un peu plus tamsalt-akini, acu ɣef, axaṭer mulac d ayakini i d-yettawin ar zdat lehdur, yettkemmil di les pages Facebook, aṭas n leḥwayeǧ nniḍen yezmren ad d-ḍrent, ncallah ur d-ḍerrunt ara, ncallah ad d-uɣalen yimdanen akkit ɣer leɛqel. Voilà, d wakini, grosso modo, i nezmer ad t-id-nini, u diɣenni ad d-nini kan, ɣaben wid iferrun, ɣaben wid iferrun. Nekkni, akka teẓram, micro ouvert acḥal aya ur t-xdimeɣ ara volontairement, acku ɣef, axaṭer jerrbeɣ-t wayakini, tiswiɛin akken s-yenna winna, neɣ akken s-yenna lemtel, anida i ḍemɛeɣ tafat i ufiɣ lehwa tekkat, neɣ anida i ḍemɛeɣ tufat i ufiɣ lehwa tekkat, c'est-à-dire anda akken i tḍemɛeḍ ad s-tiniḍ ad d-tafeḍ ṣṣwab, tiswiɛin dinna i d-nettaf iɛekkiren d kra n wid i ɣ-id-issawalen, ad nettkel fell-asen ad d-inin ṣṣwab, taggara ula d nutni yeffeɣ-iten ṣṣwab, ad d-serrḥen i wayen bɣan, kul yiwen anda yella, wa Marikan, wa dakini di ṣṣeḥra, wa dihin, wa dihin, ad d-iserreḥ, umbeɛd yezmer ad d-yawi iɣeblan nniḍen, nenna-yas axir ur d-nxeddem ara le micro ouvert, ama yers-d ṣṣwab, ama qqlen-d imdanen ar tin n leɛqel, ad nehder ɣef wayen lɛali, ɣef wayen yessefraḥen, ur bɣiɣ ara ad nehder ɣef lmacakil, yiwen yedda d Crif Mellal, wayeḍ yedda d wihin, wayeḍ akka, wayeḍ akka. Ur nebɣi ara timsal-akini ad d-ilint, nebɣa anda ara ddaklen watmaten, amek ara mɛawanen bac tarbaɛt-agi n la JSK ad tuɣal d tarbaɛt ifazen di tmurt-nneɣ, di Tefriqt, balak pourquoi pas i le monde, puisqu'il y a tura un championnat du monde des clubs, pourquoi pas ayen ur d-tessufrar ara la JSK di temlilin am tikini, mais akkagi tura ur nezmir ara ad d-nufrar, ur tezmir ara ad d-tufrar dagi i Lezzayer, ad yeṣɛeb cwiya, axaṭer bḍan watmaten, ilaq ad dduklen watmaten. Donc, voilà, d waki bɣiɣ ad d-awiɣ awal-akini, surfet-iyi ma ɛeṭṭleɣ cwiya, on a informé, en même temps newwi-d ayen nezmer ɣef temsalt-akini, ma yella kra ar zdat, ad t-id-nawi. Ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ar tufat. Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid-agi beddemma, bac kan ad d-nawi ɣef yiwet temsalt i d-iḍran ass-akini deg uxxam n la JSK, neɣ zdat n uxxam n la JSK. Akken teẓram, ass-akini niqal ad d-tili une conférence de presse, neɣ timlilit tɣamsa gar, donc, ineɣmasen akked win iheddren s yisem n la JSK, Mass Ɛibud Milud. Taggara ur d-yelli ara wayakini, acu ɣef ur d-yelli ara, amek ur d-yelli ara, d ayen i f ara d-nawi akkagi yid-wen, ad d-nawi kra n les informations i d-nḥawec ɣef wayakini, qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, niqal tettwabna ad d-tili une conférence de presse ass-akini, neɣ timlilit tɣamsa gar Mass Ɛibud Milud akked d ineɣmasen iqeddcen dagini di Tizi Uzzu, i lwilaya n Tizi Uzzu, ɣef lewhi n 11 uzal, donc 11 tṣebḥit, meɛna ayakini ur d-yelli ara, acuɣef, axaṭer ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen deg umkan, xas ur nerza ara ar dinna, nḥawec-d sya u sya, neɣ nexdem recoupement d acu i d-yeḍran, nufa-d belli rzan ar dinna imsebɣiyen, kra n yimsebɣiyen ɣer umkan anda i ḍelben ad hedren d les responsables deg umkan. Yeffeɣ-d ɣur-sen Mass Ɛibud Milud u yehder yid-sen yiwet n tegnit, meɛna yella-d yir awal deg umkan, d ayen ijerḥen Mass Ɛibud Milud. Yuɣal ɣer uxxam la direction, donc le siège de la direction i d-izgan deg umkan akken tessnem, Fer à Cheval, dakini di la Nouvelle Ville, tamdint n Tizi Uzzu, anda ixebber ineɣmasen belli ur d-tili ara la conférence de presse. Syinna yeffeɣ-d, iruḥ, yeǧǧa amkan di lweqt ideg, ɛla ḥsab les versions i d-yeffɣen sya u sya, d acu i d-yellan, kul yiwen amek i d-yeqqar, netbeɛ les pages Facebook, netbeɛ diɣen la réaction, la direction la JSK, d ayen i f ara d-nawi, qqimet-d yid-neɣ. Ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen di internet, mfaraqen gar yimsebɣiyen yetteddun, wufqen Crif Mellal akked tnemhalt-ines, la direction la JSK, akked ixṣimen-ines yettabaɛen les pages Facebook nniḍen, yella-d lxilaf ɣef wamek i d-yeḍra. Yiwen yeqqar belli nnan-d yir awal ijerḥen Mass Ɛibud Milud, nettara belli d yiwen umyurar uqbel ad yuɣal d imḍebber, d amyurar ifazen i nḥemmel u mazal-it nḥemmel-it. Donc, akk d les supporters ur qbilen ara amek i tteddunt tlufa di la JSK. Donc, ɛla ḥsab ayen d-nnan diɣen yixṣimen-akini di les pages Facebook yettwassnen, llant tlata les pages, mebla ma udreɣ-tent-id, dinna i ttawin les positions n wid ur iwufqen ara d acu iḍerrun, d amek i tleḥḥu terbaɛt n la JSK. Dinna nnan-d belli mačči d amyurar i f-id-wwin, i f-id-yella umxaṣem deg umkan, u diɣenni, ɛla ḥsab-nsen, nnan-d belli ḍelben-as ad yedémissionner netta akked la direction akini, nnan-asen ilaq ad tdémissionnim, parce que ur sen-yeɛǧib ara ayakini i d-iḍerrun. Surfet-iyi, cwiya n ṣṣut yesxerxir cwiya. Donc, hada amek i d-nnant les pages Facebook akini, nnan-ak belli imi i d-yella lehdur n way gar-asen, nnan-as ilaq ad tdémissionniḍ, comme dirigeant, mačči comme joueur, dima yeqqim s leqder-is. Donc, u nnan-as, bac ur k-yettruḥ ara leqder-akini i tesɛiḍ deg umezruy n la JSK. Mais wiyaḍ, les pages yettabaɛen, iwufqen la direction n la JSK, nnan-as yir awal, ur ilaq ara ad as-inin yir awal-akini. D aya i fi ara d-nawi tura, qqimet-d akka yid-neɣ, axaṭer yeffeɣ-d yiwen wulɣu sɣur la direction n la JSK, ad t-id-nwali lwaḥid, qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, la direction n la JSK neɣ tanemhalt n la JSK ur tɛeṭṭel ara tessufeɣ-d yiwen wulɣu ɣef temsalt-akini, teḥka-d amek i d-yeḍra wayakini, ma tebɣam ad t-id-nwalit lwaḥid, qqimet-d akka yid-neɣ, donc un communiqué tessufeɣ officiellement la JSK. Hata d acu i d-tenna la JSK, nnan-d belli Mass Ɛibud Milud yannuli la conférence de presse i yenwa ad tt-yexdem ɣef 11 deg uxxam n la JSK, donc la qualité-ines, bien sûr, porte-parole de la JSK. U yenna-d ayakini, axaṭer iqerḥ-it lḥal imi i s-kksen lexḍer, i s-yekkes yiwen lexḍer, un supporter, xedmen-t-id entre guillemets, un supporter, i s-yennan yir awal, i s-yennan belli ur tettikiḍ ara deg umezruy n la JSK. Alors que yettwassen Mass Ɛibud, voilà, yettwassen s leqdic-ines di la JSK, u diɣen c'est un international i yettwassnen. Donc, d aya i t-yewwin yuɣal ɣer le siège n la JSK, anda yerza ɣer ineɣmasen i t-yettraǧun pour la conférence de presse, u yenna-yasen belli ayakini, on annule donc la conférence de presse. Umbeɛd terna-d la JSK deg ulɣu-yagi-ines i tettwalim dakini, tenna-d d yiwet terbaɛt n 20 n yemdanen i d-iqeddmen iman-nsen comme des supporters la JSK, i d-yerzan ɣer wexxam la JSK, ɣer le siège n la JSK, anda i ḍelben bac ad hedren d yimḍebbren, u yeffeɣ ɣur-sen Mass Ɛibud Milud akken ad sen-yessemḥes, yella-d way gar-asen wawal, umbaddal n wawal, dinna, malheureusement, yeḥbes lehḍra yid-sen mbeɛd 10 dqayeq, imi i s-nnan yir awal, yiwen deg-sen, yiwen n wid i d-iḥeḍren dinna, yenna-yas yir awal, anda iḥuss iman-is ur ilaq ara ad ikemmel akkagi, donc il a porté atteinte à sa dignité et à son honneur. Umbeɛd tfuk la conclusion n le communiqué n la JSK, yenna-d belli la direction n la JSK ne restera pas les bras croisés pour dénoncer et se réserve le droit d'user des moyens légaux afin de mettre un terme à ces passe-droits et dépassements venant de certains individus ou visés bien connus. Donc, am wakken-nni termeḥ-d di le communiqué-yakini la direction n la JSK, belli tamsalt ad tessiweḍ ɣer ccṛeɛ, ur t-id-nenni ara ɛinani, lmeɛna-s akkagi, ad tessiweḍ tamsalt-akini ɣer ccṛeɛ. Voilà d acu i d-yeḍran, les deux versions, kul yiwen d acu i yeqqar. Mazal ar zdat, bla ccek ad d-ffɣent même des vidéos, ad d-ffɣen leḥwayeǧ nniḍen. Kul ma tent-id-nwali, ad d-nawi fell-asen. Donc, tura ad nuɣal ɣer d acu i ssawḍen ɣer lḥala-yakini. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ, anda ad nkemmel ɣef temsalt-akini, ansa d-tekka, d acu i tt-yessaweḍ bac yeḍra-d wayakini. Ihi akka, ayagi d-yellan akkit d tamsalt iḍerrun tili yiwet n teqsiṭ tekcem deg-s la JSK acḥal ayagi tura, kter useggas ayagi-nni, anda imdanen ttemxaṣamen ɣef terbaɛt n la JSK, tella la direction, llan yexṣimen n la direction, la direction f uqerru-is Crif Mellal, ma wiyaḍ diɣen sɛan wid i ten-yettɛawanen, i d win yettikin d imsebɣiyen, qqaren-ak nekkni d les supporters, donc d lḥeqq-nneɣ ad nẓer, u diɣen ad nwali tarbaɛt ad taẓ ar zdat. Ayakini, donc, i yessawḍen ar wayakini, d ayen i d-iḍerrun la JSK, tamsalt taneggarut i iqerḥen aṭas deg imsebɣiyen, u c'est une réalité, nwala-tt l'opinion publique yettabaɛen la JSK, aṭas n imsebɣiyen llan ttɛawanen neɣ bedden ar tama n Crif Mellal, mi aṭixer-akini n Buzidi yessewhem-iten acu ɣef ara yeṭṭaxer Buzidi, alors qu'il yettawi-d de bons résultats. Ayakini, akken qqaren akkenni, d tiqit-nni tamecṭuḥt i yesneɣlen ayen, le vase, akken qqaren, yeččur, winnat, d ayfi i d-yeṭṭerḍeq wayakini. Donc, ur t-ɛeǧben acu ɣef ara yeṭṭixer Buzidi, wayakini yewwi-d later, acu ɣef, axaṭer Buzidi yewwi-d des résultats, ayen ara s-tixreḍ asleɣmay yesɛan de bons résultats, wakini ur t-fhimen ara ar tura. D ṣṣeḥ, Crif Mellal yenna-d, llant temsal daxel n la JSK, ur yezmir ara ad tent-id-, ur yebɣi ara ad tent-id-yini, neɣ ur yezmir ara ad tent-id-yini ɛinani akkagi, mais imsebɣiyen-akini bɣan ad ẓren, c'est pour ça, di tama les supporters ttmilen, ffɣen, aṭas i yeffɣen di le camp n Crif Mellal ɣef temsalt-akini, ilaq ad d-yessefhem un peu plus tamsalt-akini. Acuɣef? Axaṭer mulac d ayakini i d-yettawin ar zdat lehdur, yettkemmil di les pages Facebook, aṭas n leḥwayeǧ nniḍen yezmren ad ḍrent, ncallah ur d-ḍerrent ara, ncallah ad uɣalen yimdanen akkit ɣer leɛqel. Voilà, d wakini, grosso modo, i nezmer ad t-id-nini, u diɣenni ad d-nini kan, ɣaben wid iferrun, ɣaben wid iferrun. Nekkni, akka teẓram, Micro Ouvert acḥal aya ur t-xdimeɣ ara volontairement, acuɣef? Axaṭer jerrbeɣ-t wayakini, tiswiɛin akken s-yenna winna, neɣ akken s-yenna lemtel, anida ḍemɛeɣ tafat i ufiɣ lehwa tekkat, neɣ anida ḍemɛeɣ tufat i ufiɣ lehwa tekkat, c'est-à-dire anda akken i tḍemɛeḍ ad s-tiniḍ ad d-tafeḍ ṣṣwab, tiswiɛin dinna i d-nettaf iɛekkiren d kra n wid i ɣ-d-yessawalen, ad nettkel fell-asen ad d-inin ṣṣwab, taggara ula d nutni yeffeɣ-iten ṣṣwab, ad d-serrḥen i wayen bɣan, kul yiwen anda yella, wa di Marikan, wa dakini di Ṣṣeḥra, wa dihin, wa dihin, ad d-iserreḥ, umbeɛd yezmer ad d-yawi iɣeblan nniḍen, nenna-yas axir ur d-nxeddem ara le micro ouvert, ama yers-d ṣṣwab, yama qqlen-d yimdanen ar tin leɛqel, ad nehder ɣef wayen lɛali, ɣef wayen yessefraḥen, ur bɣiɣ ara ad nehder ɣef lmacakil, yiwen yedda d Crif Mellal, wayeḍ yedda d wihin, wayeḍ akka, wayeḍ akka. Ur nebɣi ara timsal-akini ad d-ilint, nebɣa anda ara ddaklen watmaten, amek ara mɛawanen bac tarbaɛt-agi n la JSK ad tuɣal d tarbaɛt ifazen di tmurt-nneɣ, di Tefriqt, balak pourquoi pas i le monde, puisqu'il y a tura un championnat du monde des clubs, pourquoi pas ayen ur d-tessufrar ara la JSK di temlilin am tikini, mais akkagi tura ur nezmir ara ad nufrar, ur nezmir ara ad nufrar dagi i Lezzayer, ad yeṣɛeb cwiya, axaṭer bḍan watmaten, ilaq ad dduklen watmaten. Donc, voilà, waki bɣiɣ ad d-awiɣ awal-akini, surfet-iyi ma ɛeṭṭleɣ cwiya, on a informé, en même temps newwi-d ayen nezmer ɣef temsalt-akini, ma yella kra ar zdat, ad t-id-nawi. Ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ar tufat. Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-agi beddemma, bac kan ad d-nawi ɣef yiwet temsalt i d-iḍran ass-akini deg uxxam n la JSK, neɣ zdat uxxam n la JSK. Akken teẓram, ass-akini niqal ad d-tili une conférence de presse, neɣ timlilit n tɣamsa gar, donc, ineɣmasen akked win iheddren s yisem n la JSK, Mass Ɛibud Milud. Taggara ur d-yelli ara wayakini. Acu ɣef ur d-yelli ara, amek ur d-yelli ara, d ayen i ara d-nawi akkagi yid-wen, ad d-nawi kra n les informations i d-nḥawec ɣef wayakini. Qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, niqal tettwabna ad d-tili une conférence de presse ass-akini, neɣ timlilit n tɣamsa gar Mass Ɛibud Milud akked d ineɣmasen iqeddcen dagini di Tizi Uzzu, i lwilaya n Tizi Uzzu, ɣef lewhi n 11 uzal, donc 11 tṣebḥit, meɛna ayakini ur d-yelli ara. Acuɣef? Axaṭer ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen deg umkan, xas ur nerzi ara ar dinna, nḥawec-d sya u sya, nexdem recoupement d acu i d-yeḍran, nufa-d belli rzan ar dinna imsebɣiyen, kra n yimsebɣiyen ɣer umkan anda i ḍelben ad hedren d les responsables deg umkan. Yeffeɣ-d ɣur-sen Mass Ɛibud Milud u yehder yid-sen yiwet n tegnit, meɛna yella-d yir awal deg umkan, d ayen ijerḥen Mass Ɛibud Milud. Yuɣal ɣer uxxam la direction, donc le siège de la direction i d-yezgan deg umkan akken tessnem, Fer à Cheval, dakini di la Nouvelle Ville, tamdint n Tizi Uzzu, anda ixebber ineɣmasen belli ur d-tili ara la conférence de presse. Syinna yeffeɣ-d, iruḥ, yeǧǧa amkan di lweqt ideg, ɛla ḥsab les versions i d-yeffɣen sya u sya, d acu i d-yellan, kul yiwen amek i d-yeqqar, netbeɛ les pages Facebook, netbeɛ diɣen la réaction, la direction la JSK, d ayen i ara d-nawi, qqimet-d yid-neɣ. Ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen di internet, mfaraqen gar yimsebɣiyen yetteddun, wufqen Crif Mellal akked tnemhalt-ines, la direction la JSK, akked d ixṣimen-ines yetabaɛen les pages Facebook nniḍen. Yella-d lxilaf ɣef wamek i d-yeḍra. Yiwen yeqqar belli nnan-d yir awal ijerḥen Mass Ɛibud Milud, nessara belli d yiwen umyurar uqbel ad yuɣal d imḍebber, d amyurar ifazen i nḥemmel u mazal-it nḥemmel-it. Donc, akk d les supporters ur qbilen ara amek i tteddunt tlufa di la JSK. Donc, ɛla ḥsab ayen d-nnan diɣen yixṣimen akini di les pages Facebook yettwassnen, llant tlata les pages, mebla ma udreɣ-tent-id, dinna i ttawin les positions n wid ur iwufqen ara d acu iḍerrun, amek i tleḥḥu terbaɛt n la JSK. Dinna nnan-d belli mačči d amyurar i f-id-wwin, i f-id-yella umxaṣem deg umkan, u diɣenni, ɛla ḥsab-nsen, nnan-d belli ḍelben-as ad yedémissionner netta akked la direction akini, nnan-asen ilaq ad tdémissionnim, parce que ur sen-yeɛǧib ara ayakini i d-iḍerrun. Surfet-iyi, cwiya n ṣṣut yesxerxir cwiya. Donc, hada amek i d-nnant les pages Facebook akini, nnan-ak belli imi i d-yella lehdur wway gar-asen, nnan-as ilaq ad tdémissionniḍ, comme dirigeant, mačči comme joueur, dima yeqqim s leqder-is. Donc, u nnan-as, bac ur k-yettruḥ ara leqder-akini i tesɛiḍ deg umezruy n la JSK. Mais wiyaḍ, les pages yettabaɛen, iwufqen la direction n la JSK, nnan-as yir awal, ur ilaq ara ad as-inin yir awal-akini. D aya ifi ara d-nawi tura, qqimet-d akka yid-neɣ, axaṭer yeffeɣ-d yiwen wulɣu sɣur la direction n la JSK, ad t-id-nwali lwaḥid, qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, la direction n la JSK neɣ tanemhalt n la JSK ur tɛeṭṭel ara tessufeɣ-d yiwen wulɣu ɣef temsalt-akini, teḥka-d amek i d-yeḍra wayakini, ma tebɣam ad t-id-nwalit lwaḥid, qqimet-d akka yid-neɣ, donc un communiqué i d-tessufeɣ officiellement la JSK. Hata d acu i d-tenna la JSK, nnan-d belli Mass Ɛibud Milud yannulé la conférence de presse i yenwa ad tt-yexdem ɣef 11 deg uxxam n la JSK, donc la qualité-ines, bien sûr, porte-parole de la JSK. U yenna-d ayakini, axaṭer iqerreḥ-it lḥal imi i s-kksen lexḍer, i s-yekkes yiwen lexḍer, un supporter, xedmen-t-id entre guillemets, un supporter i s-yennan yir awal, i s-yennan belli ur tettikiḍ ara deg umezruy n la JSK. Alors que yettwassen Mass Ɛibud, voilà, yettwassen s leqdic-ines di la JSK, u diɣen c'est un international yettwassnen. Donc, d aya i t-yewwin yuɣal ɣer le siège n la JSK, anda yerza ɣer ineɣmasen i t-yettraǧun pour la conférence de presse, u yenna-yasen belli ayakini, on annule donc la conférence de presse. Umbeɛd terna-d la JSK deg ulɣu-yaki-ines i tettwalim dakini, tenna-d d yiwet terbaɛt n 20 n yemdanen i d-ixeddmen iman-nsen comme des supporters n la JSK, i d-yerzan ɣer wexxam n la JSK, ɣer le siège n la JSK, anda i ḍelben bac ad hedren d yimḍebbren, u yeffeɣ ɣur-sen Mass Ɛibud Milud akken ad sen-yessemḥes, yella-d gar-asen wawal, umbaddal n wawal, dinna, malheureusement, yeḥbes lehḍra yid-sen mbeɛd 10 dqayeq, imi i s-nnan yir awal, yiwen deg-sen, yiwen n wid i d-iḥeḍren dinna, yenna-yas yir awal, anda iḥuss iman-is ur ilaq ara ad ikemmel akkagi, donc il a porté atteinte à sa dignité et à son honneur. Umbeɛd tfuk la conclusion n le communiqué n la JSK, yenna-d belli la direction n la JSK ne restera pas les bras croisés pour dénoncer et se réserve le droit d'user des moyens légaux afin de mettre un terme à ces passe-droits et dépassements venant de certains individus ou visés bien connus. Donc, am wakken-nni termeḥ-d di le communiqué-yakini la direction n la JSK, belli tamsalt ad tessiweḍ ɣer ccṛeɛ, ur t-id-nenni ara ɛinani, lmeɛna-s akkagi, ad tessiweḍ tamsalt-akini ɣer ccṛeɛ. Voilà d acu i d-yeḍran, les deux versions, kul yiwen d acu i yeqqar. Mazal ar zdat, bla ccek ad d-ffɣent même des vidéos, ad d-ffɣen leḥwayeǧ nniḍen. Kul ma tent-id-nwali, ad d-nawi fell-asen. Donc, tura ad nuɣal ɣer d acu i ssawḍen ɣer lḥala-yakini. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ, anda ad nkemmel ɣef temsalt-akini, ad nessedka d acu i tt-yessaweḍ bac yeḍra-d wayakini. Ihi akka, ayagi d-yellan akkit d tamsalt iḍerrun tili yiwet n teqsiṭ tekcem deg-s la JSK acḥal-agi tura, kter useggas-agi-nni, anda imdanen ttemxaṣamen ɣef terbaɛt n la JSK, tella la direction, llan yixṣimen n la direction, la direction f uqerru-is Crif Mellal, ma wiyaḍ diɣen sɛan wid i ten-yettɛawanen, i d wi yettikin d imsebɣiyen, qqaren-ak nekkni d les supporters, donc d lḥeqq-nneɣ ad nẓer, u diɣen ad nwali tarbaɛt ad taẓ ar zdat. Ayakini, donc, i yessawḍen ar wayakini, d ayen i d-iḍerrun la JSK, tamsalt taneggarut i iqerḥen aṭas deg imsebɣiyen, u c'est une réalité, nwala-tt, nwala-tt l'opinion publique yettabaɛen la JSK, aṭas n imsebɣiyen llan ttɛawanen neɣ bedden ar tama n Crif Mellal, mi aṭixer-akini n Buzidi yessewhem-iten acu ɣef ara yeṭṭexxer Buzidi, alors qu'il yettawi-d de bons résultats. Ayakini, akken qqaren akkenni, d tiqit-nni tamecṭuḥt i yesneɣlen ayen, le vase, akken qqaren, yeččur, unnat, d ayfi i d-yeṭṭerḍeq wayakini. Donc, ur t-ɛeǧben acu ɣef ara yeṭṭixer Buzidi, wayakini yewwi-d later, acu ɣef, axaṭer Buzidi yewwi-d des résultats, ayen ara s-tixreḍ asleɣmay yesɛan de bons résultats, wakini ur t-fhimen ara ar tura. D ṣṣeḥ, Crif Mellal yenna-d, llant temsal daxel n la JSK, ur yezmir ara ad tent-id-, ur yebɣi ara ad tent-id-yini, neɣ ur yezmir ara ad tent-id-yini ɛinani akkagi, mais imsebɣiyen-akini bɣan ad ẓren, c'est pour ça, di tama les supporters ttmilen, ffɣen, aṭas i yeffɣen di le camp n Crif Mellal ɣef temsalt-akini, ilaq ad d-yessefhem un peu plus tamsalt-akini. Acuɣef? Axaṭer mulac d ayakini i d-yettawin ar zdat lehdur, yettkemmil di les pages Facebook, aṭas n leḥwayeǧ nniḍen yezmren ad ḍrent, ncallah ur d-ḍerrent ara, ncallah ad uɣalen yimdanen akkit ɣer leɛqel. Voilà, d wakini, grosso modo, i nezmer ad t-id-nini, u diɣenni ad d-nini kan, ɣaben wid iferrun, ɣaben wid iferrun. Nekkni, akka teẓram, Micro Ouvert acḥal aya ur t-xdimeɣ ara volontairement, acuɣef? Axaṭer jerrbeɣ-t wayakini, tiswiɛin akken s-yenna winna, neɣ akken s-yenna lemtel, anida ḍemɛeɣ tafat i ufiɣ lehwa tekkat, neɣ anida ḍemɛeɣ tufat i ufiɣ lehwa tekkat, c'est-à-dire anda akken i tḍemɛeḍ ad s-tiniḍ ad d-tafeḍ ṣṣwab, tiswiɛin dinna i d-nettaf iɛekkiren d kra n wid i ɣ-d-yessawalen, ad nettkel fell-asen ad d-inin ṣṣwab, taggara ula d nutni yeffeɣ-iten ṣṣwab, ad d-serrḥen i wayen bɣan, kul yiwen anda yella, wa d Marikan, wa d akini di ṣṣeḥra, wa dihin, wa dihin, ad d-iserreḥ, umbeɛd yezmer ad d-yawi iɣeblan nniḍen, nenna-yas axir ur d-nxeddem ara le micro ouvert, ama yers-d ṣṣwab, ya ma qqlen-d yimdanen ar tin leɛqel, ad nehder ɣef wayen lɛali, ɣef wayen yessefraḥen, ur bɣiɣ ara ad nehder ɣef lmacakil, yiwen yedda d Crif Mellal, wayeḍ yedda d wihin, wayeḍ akka, wayeḍ akka, ur nebɣi ara timsal-akini ad d-ilint, nebɣa anda ara ddaklen watmaten, amek ara mɛawanen bac tarbaɛt-agi n la JSK ad tuɣal d tarbaɛt ifazen di tmurt-nneɣ, di Tefriqt, balak pourquoi pas i le monde, puisqu'il y a tura un championnat du monde des clubs, pourquoi pas ayen ur d-tessufrar ara la JSK di temlilin am tikini, mais akkagi tura ur nezmir ara ad nufrar, ur nezmir ara ad nufrar, dagi Lezzayer ad yeṣɛeb cwiya, axaṭer bḍan watmaten, ilaq ad dduklen watmaten. Donc, voilà, wen-iniɣ kan, surfet-iyi, Uɣaleɣ-d i tikkelt nniḍen, uqbel ad nfak srid akini akked la diffusion la vidéo yakini, bɣiɣ kan ad d-awiɣ belli ass-agi tella-d une réaction diɣenni i d-nwala di Facebook, c'est le comité national des supporters n la JSK, le comité-nni i d-yettwaxelqen le mois d'août iɛeddan, anda i d-ɣran, ɣran-d leqder akked diɣenni la sportivité, ur ẓriɣ amek ara t-id-iniɣ s teqbaylit. Ad nwalit le communiqué akini, Comité national des supporters de la JSK, appel au respect et sportivité. Nnan-d Mulud Ɛibud i yuraren azal n 470 temliliyin s ddaw les couleurs jaune et vert. Donc, Mulud Ɛibud, un des monuments du football algérien, d yiwen i d-yufraren deg waddal n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer. Kksen-as leqder s yir awal ass-akini zdat n wexxam n la JSK, donc devant le siège du club. Yenna-d nekkni s le comité de supporters akini, ur neqbil ara akini, ur ttcerrifen ara la JSK, neɣ ula d les supporters-agi, bien sûr, i yellan zik d les supporters ḥemmlen, leḥḥun deg ubrid lɛali. Donc, nnan-d belli notre soutien à Dda Lmulud Ɛibud, nekkni d Leqbayel, akka i d-twalam le communiqué-akini, le comité national des supporters. Donc, d wakini kan ici, balak ad nfak tadwilt-nneɣ, tadwilt-akini un peu spéciale i d-wwiɣ ass-akini, ad wen-iniɣ, niqal nniɣ-as, ad wen-id-sɛeddiɣ imahat yiwet la vidéo anda i d-tewwi asefru Jeǧǧiga ɣef la JSK, yiwen usefru anda tella deg-s tirrugza. Ma tebɣam ad as-id-teslem, qqimet-d akka yid-neɣ, ad d-twalim Jeǧǧiga, yiwet tmedyazt i yettawin, u diɣen tqeddec aṭas deg yidles, deg umezruy, ad d-nslet i usefru-yakini i texdem i la JSK. Slewt-as-id. Ṣebret dqiqa ad d-yali usefru n Jeǧǧiga Buray. Jeǧǧiga Buray i d-yewwin asefru yakini. Ṣebret dqiqa ad d-yali normalement. Voilà. Voilà. Baba, ad t-iṛḥem Ṛebbi, d yemma ḥemmlen-tt, nekk d nekkni nḥemmel-itt, ala ad tt-nḥemmel alma d asmi nemmut. Aya, awi-yaɣ-d asefru. Iyyaw, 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 ad nṣubb ɣer tizi. Iyyaw, iyyaw, JSK ad tt-id-nwali. Iyyaw, iyyaw, ay irgazen n lɛali. Iyyaw, iyyaw, nettat i nesɛa ass-agi. Nesɛa irgazen at nnif akked lḥerma. Nesɛa irgazen at nnif akked lḥerma. Ar zdat leḥḥun, muḥal ur ttwexxiren ara. Ar zdat leḥḥun, muḥal ur ttwexxiren ara. Ma d JSK, muḥal ur tɣelli ara. Xas ma teɣli, d nekkni ara tt-irefden. Iyyaw, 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 ad nṣubb ɣer tizi. Iyyaw, iyyaw, JSK ad tt-id-nwali. Iyyaw, iyyaw, ay irgazen n lɛali. Iyyaw, iyyaw, am nettat ḥedd ur yelli. Ay ayetma, iyyaw, ad nejmeɛ d tirni. Ay ayetma, iyyaw, ad ndaklet d tirni. Ad nruḥ ar tizi, JSK ad tt-id-nwali. Nṣubb ar tizi, JSK ad tt-id-nwali. Nettat i nesɛa, ur nesɛi wayeḍ d ayenni. Nettat ay nesɛa, s nnig-s ḥedd ur yelli. Iyyaw, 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 ad nṣubb ɣer tizi. Iyyaw, iyyaw, JSK ad tt-id-nwali. Iyyaw, iyyaw, ay irgazen n lɛali. Iyyaw, iyyaw, am nettat ḥedd ur yelli. Ay arrac-nneɣ, a wid i tṛebba tsedda. Ay arrac-nneɣ, a wid i tṛebba tsedda, d kunwi i d lsas, i d irgazen n uzekka. D kunwi i d lsas, i d irgazen n uzekka. Ḥadret tinna JSK ɛzizen n tasa. Ḥadret tinna JSK ɛzizen n tasa. Iyyaw, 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 ad nṣubb ɣer tizi. Iyyaw, iyyaw, JSK ad tt-id-nwali. Iyyaw, iyyaw, ay irgazen n lɛali. Iyyaw, iyyaw, am nettat ḥedd ur yelli. Ḥader-itt a Crif, d lamana gar ifassen-ik. Ḥader-itt a Crif, d lamana gar ifassen-ik. Aql-aɣ yid-k, nekkni irkel d arraw-is. Aql-aɣ yid-k, nekkni irkel d arraw-is. Mi ara terbeḥ lferḥ anida ara t-nerr. Mi ara terbeḥ lferḥ anida ara t-nerr. Iyyaw, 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 ad nṣubb ɣer tizi. Iyyaw, iyyaw, JSK ad tt-id-nwali. Iyyaw, iyyaw, ay irgazen n lɛali. Iyyaw, iyyaw, nekkni nebɣa tilelli. Tanemmirt i Jeǧǧiga i d-yewwin akkagi, surfet-iyi ad ssaliɣ l'image. Ad smektiɣ kan, ilaq ad préciser quand même, parce que la vidéo akini enregistrée iɛedda useggas akini, ma waḥed n ɛamayen akini yettuenregistré n Jeǧǧiga Buray. Yiwet tmedyazt yettawin tamedyazt ɣef aṭas n leḥwayeǧ, u tqeddec diɣenni leqdic deg yidles, voilà. U nettsellim fell-as, aseggas ameggaz, dɣa ad as-nini aseggas ameggaz ilmend useggas-agi ajdid akked Yennayer i d-itteddun. Voilà, newweḍ-d ar taggara n srid-akini spécial, ad wen-iniɣ, malheureusement, les conditions ur smiḥent ara bac ad nexdem micro ouvert ass-agi diɣenni. Ad nexdem asmi ara d-ires cwiya, ad rsen cwiya iqerray-nneɣ merra, ad nwali tilufa s tin n leɛqel. Ad nuɣal ɣer le micro ouvert, anda ad tizmirem ad d-tessiwlem, ad d-tawim ṛṛay-nwen, akka, s usawaḍ, s usiwel, anda ma tellam. Ussan-akini, il vaut mieux ur nrennu ara lgaz i tmes s wawal sya, sya, il vaut mieux ad nruḥ s leɛqel, ad d-ifk Rebbi lehna ar zdat, ncallah tilufa ad uɣalent ad ddunt akken iwata di la JSK. Il y a trop de tension autour de la JSK, daxel la JSK, apparemment, les choses se passent normalement, mais autour de la JSK, il y a trop de tension. Nekkni ur nebɣi ara ad niki akkit di lḥala imcewwalen. Donc, nefka-d kan l'information, nprésenti-d d acu i d-yeḍran, u xlaṣ, d aya kan i nezmer. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-wen.